Je nitwa Barutwanayo Polycarpe, Barutwanayo n'uwa Nahimana, hanyuma Nahimana n'uwa Bacinoni, Bacinoni n'uwa Mamaranyi, Mamaranyi n'uwa Sentaramuka, Sentaramuka n'uwa Gasibire, Gasibire n'uwa Rujoga. Nkaba ndi Umurundi, nkaba ndi Umunyakaranga, nkaba nserukira imbere y'amategeko ishirahamwe Ndangakaranga Indemeshe. Uno munsi rero twagomba tuganire ku bijanye n'imico n'akaranga vy'aho hambere, bimwe bimwe na cane cane mu vyaranga urugo, urugo rushasha, uburyo rwabaho, mbega umusore yahurira he n'umukobwa, mbega bahuye vyagenda gute, mbega ku munsi w'ubugeni, ku munsi w'ukubakana wabo vyagenda gute, mbega hari ingorane bahura nazo, hari intambamyi vyahura nazo, vyagenda gute, imvo n'imvano. Nico nashaka tuganireko. Muti rero aho hambere umusore n'umukobwa, umusore yaresha inkumi gute? Ico twomenya nuko aho hambere ntivyahuta biboneka kenshi yaho inkumi canke umusore bahura nk'ibi bigezweho ubu uye, aho inkumi n'umusore bahura bo nyene bakishimanira, bamaze kwishimanira bagahuza urugwiro, ni ukuvuga ngo bagahuza ivyiyumviro, bagahuza n'imitima, bagaheza bagafata ingingo yuko bazobana ubuzima buziraherezo. Aho hambere siko vyagenda, kuko mpereye ku mwigeme, umwigeme ubwa mbere na mbere bwobwo, nico gituma bamwita umunyakigo, nico gituma bamwita umuzezwanzu. Umwigeme kenshi yaba ari umuntu aguma afise udukorwa ariko arakora mu rugo tw'isuku, two gutunganya ibi na biriya. Ntiyaronka akanya novuga ngo ko kuvuga ngo aragiye gutembera, aronke aho ahurira n'imisore imugomwe, canke nawe aronke iyo agomwa. Yaguma mu rugo, yaguma ariko arakubura, yaguma ariko arasasa, yaguma ariko arakora ibikorwa vyo ku ruhimbi. Rero ahanini ntiyaronka, yava mu rugo, yava muhira ari uko nyina amutumye kuramutsa ba nyinasenge canke ba nyinabo. Ako nako kaba ari akanya gato cane. Ntivyakunda yuko ashobora guhura n'umusore ngo amugomwe, canke nawe ngo amugomwe. Kira noneho niyo bariko yamugomwe, vyava ku bavyeyi, vyava ku bavyeyi, kuko umuvyeyi se w'umusore yashimye urugo, cane cane abavyeyi barabira ku bijanye n'imiryango. Mbega se w'umuhungu yararaba ati: "Mbega urya muryango barifashe, bimeze gute?" Yaraba ko bafise inka, yaraba ko bafise ivyimburwa, yaraba ko bafise amatongo, bafise ivyo barima, hanyuma akavuga ati: "Muri urya muryango canke muri rurya rugo kwa naka noshobora kuhasaba umugeni." Rero se w'umuhungu yarashobora kuba yashimye umugeni muri urwo rugo, niwe yagenda akivuganira, akiyumvikanira na se w'umukobwa, bakaganira, bagaheza bagahuza ivyiyumviro, bagaheza bagafata ingingo yuko umwe boba ba mwana. Uti vyagenda gute rero kugira ngo iyo abavyeyi bamaze guhuza, bamaze gufata ingingo yuko boba ba mwana? Ubwa mbere na mbere bwobwo hariho ivyo baraba kugira ngo se w'umukobwa avuga ati, canke se w'umuhungu avuga ati: "Harageze ko umuhungu wanje yubaka urwiwe." Aho hambere ivy'imyaka sivyo ahanini, sivyo barabira, kuko vyari binagoye no kuyiharura. Hariho ibihimba vy'umubiri bimwe bimwe vyagaragaza yuko umusore canke haba ku musore canke haba ku mwigeme, hariho ibihimba vy'umubiri bimwe bimwe barabirako, bagaheza bakavuga bati: "Uyu yaba uwo musore harageze ko yubaka urwiwe, canke ko yaba uwo mwigeme harageze yuko aja kubaka urwiwe nawe nyene." Aha notanga nk'akarorero, nko ku musore canke ku mwigeme, hari ivyo baba bahuriyeko nabo nyene. Bararaba nk'ubwakwaha, bagaheza bakavuga bati: "Ubu yakuze", canke ku mwigeme bakaraba ko yasonze amabere, n'ibindi n'ibindi. Haragera igihe rero abatama, novuga ntabatama, bamaze guhuza, bakavuga bati: "Twe turakwiye kuba ba mwana", bakumvikana ivyo umwe azozana mu gusaba, nyamba ari inka, kuko aho hambere naho umuntu ataba afise inka, naho inka cari ikimenyetso c'uko umuntu, umuryango canke urugo rwifashe, bararaba nuko cane cane hariho n'ibindi bimenyetso, kuko nko kuja gusaba umugeni barajana nk'amasuka, kuko amasuka cari nayo nyene yari mu bintu novuga ntivyari bifise agaciro. Bagaheza rero bakumvikana ico bazojana mu kuja gusaba. Bamaze kuvyumvikana, tugezaho ku munsi w'uko umusore n'umwigeme bashinga urwabo. Senaka yararungika umusore wiwe, akavuga ati, akamunuka kuragira, kuko aho hambere bari bafise inka, akamunuka kuragira ahantu kure, novuga nti nko mu byo twokwita kwigaba. Akamwigabisha, akamuruka kuragira ahantu kure, ku buryo ataza gutaha gufungura saa 6. Yagenda kuragira ajanye n'impamba ziza kumubeshaho uwo munsi wose, aho aza gucura bugorovye. Ariko imbere yaho serugo yaba yarubatse inzu yindi, akayishira nko mu rugo canke nk'aha hepfo mu ntaba z'urugo, akubaka iyindi nzu. Ico gihe rero abasore bazi ubwenge yaca abona yuko ariko haregereza yuko ashinga urwiwe. Uwo munsi rero se naka yamutumye kuja kuragira, yaba ari uwo munsi rero ab'iwabo w'umwigeme bamuzana bakamuherekeza. Imbere yuko rero umugeme aja kubaka, harabaho impanuro bamuha zijanye, baramutegura mu mutwe, naho ataba abizi nawe nyene baramutegura mu mutwe, akumva ko impanuro ariko baramuha. Nyina akamuhanura, akamubwira ibijanye n'uburyo bifata mu rugo, akamuha impanuro z'ukuntu bafata umugabo, akamuha impanuro z'uko iyo umugabo bishitse ntibahuze ku kintu, uburyo umwigeme yifata, uko umwigeme aho hambere yabwirizwa, canke umufasoni mu rugo yabwirizwa kwama yubaha umugabo wiwe, yabwirizwa kwama aca bugufi imbere y'umugabo wiwe, yabwirizwa kwamana urupfasoni imbere y'umugabo wiwe. Rero inasenge nawe rero agacaza akamuha impanuro z'ibijanye no kubaka, uburyo bubaka, uburyo barangura ibijanye no kurangura amabanga y'abubatse, ibijanye n'urugo cyane cyane bivyimbitse. Inasenge niwe abibwira umusengeza nawe wiwe, ari we mwigeme. Rero umusore atashe hajya acuye ku mugoroba, yarashika ntiyabaza ivyo ari vyo, agasa uwo mwigeme. Rero bamuzana hakiri kare mbere yuko umusore acura, akaba arasasa muri ya nzu nshasha, akaba aracana umucanwa kugira ngo, kuko aho hambere rero inzu bazubaka n'ibiti n'ivyatsi yabikanye, yaca baracana kugira ngo birasusuruka, akaba aracana, akaba arategura uburiri, akaba arasasa. Umusore rero atashe ku mugoroba acuye, yarataha we ntiyabazi na kimwe, agashikira mu nzu kwa se, aja kurondera ivyo afungura kumbure, canke aja kota umucanwa. Se rero yaca amubwira ati oya, akamusohora, akamubwira ati va ngaha wowe, genda, inzu yawe guhera uno munsi niriya. Umusore rero amaze kugenda, yarashika hari igihe atabazi ko hari, agasanga yundi muntu mushasha atari uwo mu muryango aho. Se yari yaca amubwira ati wewe kuva uno munsi ugiye kuba umugabo. Umusore rero ashitse muri ya nzu, agaheza agasanga umuntu mushasha ariko aracana. Niho rero baheza rero umusore agaca aba arubatse, agaheza akaba yatanguye gushinga urwiwe.